Halo Mams, ini dia oil andalan aku kalau si kecil lagi flu dan batuk. Cesa Cough and Flu. Redakan flu, batuk, dan hidung tersumbat cocok untuk usia 0-2 tahun. Cara pakainya gampang banget, tinggal dioles di dada dan punggung si kecil, lalu dipijat dengan lembut. Yuk Mams pakai Cesa Cough and Flu juga, tersedia di official store-nya di Shopee. Anak sakit, oles Cesa aja. Yuk order di Shopee, tinggal swipe up.